Le bionde tra i cieli... Il bionde tra i cieli o azzurri e poi... E Antonella... Le tue calzette rosse... E Antonella! E l'innocenza sulle gote tue... Due arancia ancora più rosse... Girati! E la cantina buia dove noi... Respiravamo piano... E le tue corse... E le tue corse... E i tuoi no... Oh no... Mi stai facendo paura... Mi stai facendo paura! Dove sei stata? Cosa hai fatto mai? Una donna... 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 Dimmi... Cosa vuol dire... Sono una donna ormai... Ma quante braccia ti hanno stretto... Tu lo sai... E diventare quel che sei... Mi importa tanto... Tu non me lo dirai... Purtroppo... Ma ti ricordi... L'acqua verde in noi... Le roccia... Ma che fondo... Questa non me l'aspettavo! Di che colore sono gli occhi tuoi... Oh no... Se me lo chiedi non rispondo... Alcoletta! Oh mare nero... Oh mare nero... Oh mare nero... Oh mare nero... Tu eri chiaro e trasparente come me... Oh mare nero... Oh mare nero... Oh mare nero... Tu eri chiaro e trasparente come me... La voce di Antonella! Crazy! Antonella! Viva! L'abbiamo fatta! No se vuoi! Brava! Brava! È stato bravo! Proprio non male! Non male a parte! Sono stato bravo! Non mi ha venuto a ridere! Ti dico una cosa... Eh... Questa volta i coach non si sono girati... Si sono proprio alzati! Ma sai che... Proprio lì per lì abbiamo detto... Dai facciamo uno schermo... Non era preparato! Sul ritornello sei stata bravissima! Bravissima! Grazie! No ma io sono felice! L'ho cantata! Devo insegnare! Te lo metto quattro anni! Quattro anni! Prima non c'avevo l'età! Quattro anni per farla cantare! Brava! Va bene! Io rimetto... Rimetto l'asta e faccio partire! Il 3-3 che è solo Clem! Esatto! Brava Antorella! Sei stata bravissima! Sorella! Brava! Meglio di Clementino! Meglio di me! Meglio di me! Reclame! Ti è piaciuto questo video? Iscriviti al canale di The Voice! Ne potrai vedere tanti altri!